manusia, itulah manusia yang sadar dan taubat terhadap kesalahan yang pernah dia kerjakan. Mandum na salah nyoe. Lôn nyang peugah haba malam nyoe kon paih lôn that. Droeneuh nyang deungoe ceuramah pih kon ka jeulaih geuraya dum. Mandum na salah. Maka mak, ubahlah bak seumayang, bèk ubah-ubah seumayang. Bahkan dalam riwayat na pernah diceritakan, yoh masa Nabi dilèe saboh jan, na sidroe ureueng keunan trok teuka, geujak teumanyong nibak janjongan, pakiban hukôm nadar dihamba. Nibak siuroe aneuk di ulôn sakét ngon wayang karab binasa, lôn mita ubat rata jeuet dukon, lôn peuglah gaôi rata aulia. Teuma siuroe lôn kheun di lôn, Allah Tuhan lôn puléh ananda, meunyoe biet puléh boh até jantong, lôn peuglah gaôi ngon ié abui tuha. Geumeukaul, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, bila mana puléh aneuk lôn bak sakét, lôn teumanyong ié bui tuha." Meupuléh keuh? Ka mita bui meusaboh nyan. Meusaboh nyan hana bui. Na bui ka hana itong ié. Geumè ember, jipak ember-ember, iban jalan. Geujak bak Rasulullah meunan geupeugah. Teuma geuseuôt oleh janjongan, pakon susah that meunan di gata, tamita ureueng nyang tan seumbahyang, meu-ie seurayong tapreh di gata, nyang keudum paléh nyang tan seumbahyang, geuboh tamselan lagèe bui tuha. Droeneuh mak meuseuen na ka, "Oh, ya Allah, meunyoe lewat sikakak bak kampus jih, lôn teumanyong ié bui tuha." Inoe taduek, pane na bui? Hana payah mita bui. Kiban cit teungku, jak ju bak rumoh ureueng hana seumayang. Cok ié saboh teuma, plè di bubông. Keumudian treun ié nyang ilèe bak bubông nyan. Woe rumoh teumanyong aneuk, imat ka oi, lagèe teumanyong ié bui tuha. Teutôk di bak rumoh ureueng hana seumayang, cok ié saboh teuma, pram di bubông. Nyan ka treun, debi bak rumoh. Peue tapeugah? Peulét ié baju. Peue ié? Hai, ié tanyoe lôn ruwah di bubông, lôn treun lam. Keupeue man? Ka oi. Peue ka oi? Hai, ka oi, teumanyong ié bui tuha. Man, keu inoe bui. Oh, bèk bui, bui that. Putra bui, ureueng hana seumayang lagèe bui. Nyan ka nyang lé na plueng nyoe peugah. Nyang peureulèe peugah bukan. Rayeuk siksaan nyang geubri lé Allah Taala keupada ureueng-ureueng nyang hana seumayang. Maka mak, yôh mantong Allah bri keuseumpatan umu, yôh mantong Allah peusinggah keuseuhatan nyang geubri lé Allah Taala, bèk sia-siakan keuseumpatan. Kadang bunoe mak nyang jak bunoe nyang gohlom seumayang Isya. Troh bunoe, bunoe hana seumayang Isya, dua bèk lé, neuseumayang Isya lé hai mamdua, neuka salamati, ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah, le lôn keubah seumayang masa-masa muda lôn, ya Allah. Andai kata lôn deungoe meuninggai lôn, ya Allah, han sempat lôn taubat, ya Allah, malam nyoe, ya Allah, lôn beujanji, ya Allah, han akan lôn keubah lé seumayang, ya Allah, dan ubé nyang ka tinggai akan lôn kada. Insya Allah, mak, teukeudi meuninggai, Allah akan geupeuampon desya-desya geutanyoe, ka salamati, bèk lé tinggai-tinggai seumayang. Ka hana perubahan paléng laén, mak. Paléng kureueng lam maulid nyoe, mak, dakwah malam nyoe. Ék neudeungoe mantong bahwa han lé keubah seumayang, rayeuk that ka manfaat dakwah bak malam nyoe. Hadirin ureueng syik lôn nyang lôn tuan peumulia, jeuem pih ka tiep poh 12 malam, leubeh na kureueng mak kadang na ék taduek lé cuaca pih keunan ujeuen, ka na dula tameulieng bunoe, maka lôn akhiri, mak. Maka sigohlom woe, tabeuet jaroe tameudoa meudoa krek keu beureukat, meunyoe hana jeuet keuneuk doa, jeuet hana pun keudeh jak woe. Na'udzubillahi minasy